Kemarin udah mau kemari. Kalau gua ngadu, gua dosa sama temen. Gua nggak ngadu. Ini kalau katanya gua yang jadi lakinya Somas, udah ada bangke di rumah ini. Ini soalnya ngapa ini? Ya, bini lu nggak bener dong lagunya. Ah, jalannya jejeg banget balik. Lah, gua kepret lu. Bukan jalan yang pencet begitu, bukan. Dandannya saya emang kayak koboi. Tapi kerjaan kagak ada sama sekali. Miskin mah jalan terus, mantap bener sama miskin. Waduh, susah kan sekarang kita. Bener, orang buta huruf susah cari duit. Wah, yang pinter mah udah punya motor, udah punya mobil. Tapi saya sepeda bejat, nggak gablek. Aduh, tapi mertua, alhamdulillah. Dia kesian sama saya. Lihat mantunya pengangguran, dia rasa nggak tega sama saya. Ya nggak, ya nggak? Mau nggak mau dikasih keringanan. Wah, dapat surat dari mertua, suruh maranin duit lagi. Mertua jual tanah 3 hektar apa 2 pengki, tahu? Waduh, untung dah kita punya mertua. Ya bini kita si Omas pacan tuh anak, masya Allah. Cuman surat apa ini saya nggak tahu. Waduh, surat ada yang nyangket banget. Surat, tulisannya acak-acakan begini nih. Waduh, waduh, pagi-pagi udah megang surat. Wah, orang tua bangka. Ini kalau nggak dikumpulin kagak nyampur nih. Ada yang jatuh lah. Kayak debu apa? Nih. Ya ampun, pagi-pagi udah tulis surat, megang-megang surat. Surat dari mana? Waduh, tua bangka mikirin pacaran. Pikirin tuh uban tuh pikirin. Lah, ngotot nafsu lu sama gue ya? Nafsu, nafsu. Bang. Kenapa ini? Orang mah pagi-pagi kayak orang-orang pergi kerja. Lah ini numplok aja di rumah. Oh, masalah kerjaan. Gue bukan nggak mampu kerja, tapi nggak ada yang make. Gue males. Males diperaya aja. Saya pikir kawin sama abang saya bakalan kaya. Nggak taunya cuma tua doang. Jangan marah, Mama. Ini abang emang mau terusnya begini, Bang? Mau bagaimana lagi? Kok nggak sari-sarinya pagi-pagi hari bukan roti kopi susu sama roti kimblin? Kopi susu kopi roti kimblin apaan? Orang-orang mah, Bang, yang namanya udah berkeluarga tuh kerja kemana, usaha. Ini mah apa? Harta yang ada ludes semua. Gua ngerti. Semua orang siapa yang mau miskin, maunya kaya, maunya senang. Tapi takdir kita yang sudah ditentukan. Begini keadaannya mau ngomong pakai Melayu puncer lagi. Melayu tinggi. Puncer emang gua pun kapuk. Itu surat siapa tuh? Perempuan jangan tahu menau. Urusan gua ini urusan lelaki. Lu taunya makan pakai jangan sampai kerombengan, makan jangan kelaparan. Gua biar tua, setrum masih 12 volt. Saya kagak nanyain setrum, kagak nanyain macem-macem. Enak aja emang kaki boncos. Sudah, kenapa jadi lemes sih pagi-pagi hari ini? Saya mau ke pasar, minta duit. Mau ke pasar? Nah, iya. Duit udah habis. Lah, emang abang ngasih berapa? Nih, perempuan boros. Boros Himet pangkal kaya, boros pangkal merarat. Duit 100 perak atau 1000 dibelanjain semua. Bakal masa depan mana? Gue punya mau 500 pakai jajan, 500 celeng. Apaan abang ngasihnya cuma 1000 kemarin? Lah iya 1500 belanjain, yang 500 celeng. Oh, jadi ntar lama-lama saya jadi kalau celeng? Kelenger. Enak aja, bukannya kaya itu mah. Iya, tapi hemat, hemat. Hemat, hemat. Bang, kemarin kuda yang kemarin katanya abang jual. Mana sekarang duitnya? Kuda? Lah iya, nih bayangin ya, kuda orang-orang mah 1 bisa jadi 10. Ini mah apa? 10 biji habis semua. Dijualin mulu. Ya tapi bagaimana kudanya? Kan ini kuda laki semua, mana bisa ada tambahnya? Kudu ada AWW. Abang nyari dong yang namanya jual yang 5, beli 5 lagi yang perempuan. Ini mah apa dijualin mulu? Mana diutang lagi? Sebel saya ngapa tahu. Iya kan utang itu ada harapan bakal dibayar. kita. Nah, ini misalnya kita punya utang sama orang. Apa jawaban kita kalau belum ada duit? Ketempok lagi, ondan lagi. Lah, Ya tapi saya nggak mau dong dijanjiin. Kalau emang kagak bisa, udah nggak usah janji. Ya kan ada teman pakai dibayar lu. Lah emang lu marah sama saya? Ini gua lelaki ini. Ya kalau abang blongot banget tua bangka. Yang namanya nagih orang mah nih. Cowboy, Jagger dong dateng. Kalau nggak dikasih tembak. Ah, takut banget, takut mati. Takut Gengsi, gengsi, sama geng. Gengsi, gengsi makan tuh gengsi. Kagak makan juga biarin di rumah. Tawa lagi. Sebal banget. Sudah beres. Lain hari jangan nggak boleh begini. Kalau ada tetamu, kita malu sama tetangga. Dikit-dikit pada balangkai, dikit-dikit balangkai. Balangkai ini balang gepuk nih. Emang kan ketilang. Ya kalau udah abang pergi ke sono, itu surat siapa tuh? Ya, ini kan surat dari mertua. Kita mah tahu lu urusan gua. Eh, abang pacaran sama emak saya? Macem-macem ya. Udah anaknya diambil, buset emak saya juga mau dipacarin. Kuno. Lah iya gua demen mertua. Lah emang saya tahu mata abang sama mata emak saya ada lain. Iya, cuma matanya hijau, gua mau biru. Lah orang cemburuan sama mertua nggak ada rumusnya, Omas. Masya Allah. Jangan-jangan itu surat yang teman saya kemarin kali. Ah, lo pikiran lo lain aja. Surat teman saya kali itu, Bang. Ini bapak jual tanah sekian hektar. Gue disuruh maranin duit sama bapak. Ini rumah kita bangun nih, kita bangun-bangunin. Oh, emang dia tidurnya kemarin? Ada lindu. Eh, Bang, kalau yang namanya urusan dari mertua mulu mah kita malu. Saya yang anaknya jadi malu. Abang nggak punya malu sih. Ya, kali malu gue keluarin ya. Iya, tapi abang usaha dong jangan dibagi melulu sama bapak saya. Lain bulan, gua ada panggilan. Panggilan kemana, Bang? Tahanan. Emang abang mau nyolong apaan? Ya harus kerja. Lah iya, abang mesti kerja. Jangan derok aja di rumah. Pergi kek, ngapain kek, begitu. Nderok apa sih kalau nderok? Derok, derok, jangan di rumah aja. Nah, udah sini saya minta duit sama pasar. Duit no di bawah kasur no. Kok ini di bawah kasur? Iya kagak ada duit malu dimakan bangsat. Enak aja, bodoh. Pokoknya ntar saya taunya saya mau ngambil rinjing. Pokoknya abang sediain duit. Ah, punya bini cerewet. Cakepnya nggak ketahan. Apa kabar? Masya Allah. Gua kira siapa datang assalamualaikum dong Malik. Koboi mana masa assalamualaikum, koboi menggertak doang. Ya koboi, koboi lu mah kapan koboi juga cengeng. Aduh. Gue dengar-dengar dari tadi lu nyetel tip di rumah dong. Bagus suaranya tuh. Tip gua tip radio bejat juga nggak gablek. Suaranya keras banget gua denger. Mukanya keras, batunya baru. Bini gua nyap-nyap pagi-pagi. Ribut. Ya bukan ribut lagi, cuman nggak saling tabok doang kali. Lu bini begitu udah ketahuan mukanya kayak baja lu rawatin aja. Tapi biar muka kayak bajai, rejeki Banyak. seret. Hidup rumah tangga jangan selalu bertengkar, rezeki susah dong. Memang Mali. Eh, lu nama lu bodong ya? Ya tinggal terserah lu yang manggil. Gua mah apa juga nyaut. Koboi namanya. Koboi namanya bodong, David. Kagak ada. Siapa itu? Koboi bodong kagak ada dong. Nggak ada ya? Kagak ada. Tapi emang nama dari kecil. Emang apa lu ribut aja sama bini? Ribut masalah uang belanja setiap pagi. Lu kok penganggur? Eh, pengangguran panjang-panjang amat. Ya, Ini minta duit, bakal jajan, urusan belanja. yang ngajak ribut siapa? Bini gua. Mulanya Mulanya masalah uang belanja. lu ngasih. Ya kagak duitnya dari mana? Terus begitu lu nggak ngasih lu ngajak ribut. Ribut! Wah, teliti amat lu. Ya jelas di mana koboi ribut sih. Ya koboi emang gak ada yang ribut lu, lemes lu. Ah. Yang ngajakin ribut pertama siapa? Bini gua begitu keluar apa yang dibaca bang? Dandan aja kayak koboi tapi di rumah udah nggak punya duit. Kata lu. Kata bini gua Bini lu dari dalam, bini lu masuknya. dari dalam. Ngomong terus keluar kan? Iya. Apa katanya? Minta duit. Lu darah tinggi lu jadi koboi lu. Lah ini mah yang pendek juga mendidih. Koboi tanyanya marah-marah mulu. Menanya teliti banget. Bukan. Jadi apa terjadi keributan? Keributan cuma. Paling gampang garing bubur. Lu kayak makan tempe dong. Itu surat apa itu? Surat dari mertua gua juga nggak tahu. Dia rasanya saya merasa curiga nih sama gua. Mertua lu? Ini gua, si Mas. Soal apa? Soalnya gua megang surat lagi baca itu surat apa? Gua nggak layanin dia tanya. Yang ngatakin surat itu mertua lu? Si Omas! Wah, lu bener-bener. Dong. Soalnya gimana ngomong sih, Malik? Lu kagak dantal lu. Bukan kagak dantal, lah lu nanya. Ini gua baca sini. Sok tahu lu. Nih mertua gua nyuratin gua nih suruh maranin duit. Ya tentu dong, tapi kan gua lihat dulu suratnya. Wah, ilo-ilo kan surat di tangan gak kemari-mari. Lah mulut kapal sampai kayak terbang. Surat apa itu baca lagi, tolongin. Jual tanah, pasti gua dapat duit. Gua baca lu kali ini dong. Dengerin dulu. 3 juta atau 4 juta nih gua dapat. Bisa juga sauban. Sauban, gua mau uban juga bukan sembarang uban. Uban apa? Uban genit. Uban genit bener, gua ada 1 2. Kalau gua? Itu gua masih uban putih semua. Sebabnya keluar, yang genit keluarnya berebut. Dia mau keluar jadi merotok kayak toge. Orang paling nggak jadi teliti amat ya. Bisa jadi. Berapa hektar? Ini terserah lu. Sebetulnya kemarin ini motor lu hadiah dari gua. Jangan khawatir sama gua mabuk temen. Lu mabuk kali dong. Belum tentu dengar dulu suratnya apa katanya. Hektaran bukan 100 200. Beda. Berapa hektar Mas? Sebetulnya gua dari kemarin udah mau kemari. Heeh. Kalau gua ngadu, gua dosa sama temen. Gua nggak ngadu. Ini kalau katanya gua yang jadi lakinya Somas, udah ada bangke di rumah ini. Ini soalnya ngapain nih? Ya, bini lu nggak bener dong lagunya.